Сабан туйлар узмай сүлгісіз, сүлгі білән бейлі
ялыша яшләр, яши исәлге, юхалмый эссез.
ярышлар. Донлы Сабантуйның хөрмәтле қонақлары. Яқын итеп Сабантуй бәйрәменә кайткан якташларыбыз, кардәшләребез, туғанларыбыз. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ашхаду ан ла илаха илляллах. Ашхаду ан ла илаха илляллах. Ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. أشهد أن محمد رسول الله يا أغلى لك لا إله إلا الله إله الأمين الله سبحانه وتعالى إيجنشي جيرمت المواد жерге өзінің тұрмалап, сұқалап, рахметтерін біле біздерге рахмет яңбырлары еберсейді, жылы жерлер ішсейді, қиыршы күннер бұлсайды, егінлеріміз көкіреп, шушы егінлеріміз мүмкін, мұл егінлеріміз көкіреп ішсәлер еді де, біз күннерде оңышларын жиыл алып, қорып, Аллах, біздің сұрайларымызға, күдеттерімізге, элеватыр қала салып, қиыршы күнінде енді Аллахға дұға қылып. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين بيرم لن نكون سبعة وشند ونش كمدة إلى رزقة من رزقة الله سبحانه وتعالى يمنك بسن من رزقة تنصر كم كان خاصنا شعور كل رشيق لنا عن إيش ما نزيل ترى من رافيس من رحمانويش سادري رشيق كلا أولغان بيلغا سبان توي بيرمه برغز غدا مهربانلык ныклы сәләмәтлек, күңел күрлеге һәм искиткеч күп шатлыклар алып килсен. Ямле булсын, шатлык тулсын, гөрләп торсын Сабантуй. Милли бәйрәмебез Сабантуйны ашу һәм котлау өчен сез Бәзәкә улы җирлеге башлыгы вазифаларын вакытлыча башкаручы Илмир Илгиз улы Кашафутдиновка бирелә. Хәерле көн, хөрмәтле авылдашлар, бізні зұрлап қойтқан қунақлар, рұқсат етігіз сізіні барығызны да шушы милли бейрәмі біз Сабантуй білян құтларға. Сізге барығызға да сәлеметлік, бәхет, шатлық, байлық, үстелерігіз мұл болсын, көкләрі біз тыныш болсын. Бейрәм білян сізіні. Әмді әнді бік зұр рахметімні білдіресім келе шушы бәйрәмні ұйыштырған спонсорларға, ауыл халқына, комиссия членларына, әм барлық құлышқан кішілерге де бік зұр рахмет. Әқазір әнді күңіл ашығыз, ял етігіз, матур еттіріп, ойынлар ойнағыз. Бәйрәм білән сізіні. Құрметлі біз әкелімлер, райондашлар, келген құдатлар. Мен сізіне бары қызында, әмі әгізінде, районымыздың башылыға Валерий Сергеевич Шыршынзып есімінден, Шақсыз өз есімінден, ғам барлық депутатлар есімінден, жүнді милләті өзінен ең ератқан, ең қадірлі, ең көркен бәйрәмі Сабантуй білен ихлас көңілден тәбірек етті. Бұрынғы заманарда Сабантуй, язғы Сабан қамымылық бәйрәмі болып барлыққа келген, қам бүгінгі күнді де ол бізнің қар бір бізнің көңіліне ойылған, қар татарының үйрәге Сабантуй дегенінен сайын ешірақ тебе башылай. Бұ бәйрәм бұрынғы да ол еште қар елгі бұ бәйрәмді яңа безәклер үстелі. Біз сізнің білен барығыз білен бірге, мұнда кіші көбірек еді, 500 еллығын өткәріп еткенінде бәзәкәнің. Бек батур, зур, гүрләп тұрған бәйрәм болып шықты. Мұна бүгінгі бәйрәм көрке, бүгінгі сіздің езлеріңіз де ол шағылған. Біз аны ел бойына соқылағанбыз. Алдағы күндерді де шы бәйрәм көрке біздің алдымызда тұрсын. Бірінші шератта бұл Сабантуйында біз майданға шақырып, қар батырларын зұрлыйбыз.
Аларға дан жырлайбыз, алардың қызмет алдында біз башыбызны иебіз. Районыбыздың иқтизаты өзішіне кірткен лайықлы зұр үші үшін иқтирауымызны аларға білдіребіз. Екінші яқтан Сабан тұйылы татар халқының ең матур белгілерін көрсетіп тұра. Ол дәлелі біздің татар халқы кең көңілді екені. Сей түбеклерінде де білелер біздің Сабан тұйыны. Бүтін дүния көлемінде білелер. Татар халқы ол Сабан тұйы білен, екісі бірге білен шылай бейленіп, өсішін алып бара. Біздің себеплері бар, районымыз алға бара, ауыл жерліклері өзіңіз көріп тұрасыз, өсе, юллар түзіклендіріле, яңа объектлар барлыққа келе. Шыма көребіз, шотланабыз, шушы байрамны бірге бұрмату айтып қаршы ала. Ауылымызның 2018 жыл Сабан батыры, Камы қалқызы жауаптылығы шекленген ұйышмасының алдыңғы механизаторы Хазеттинов Шамил абыға тапшырыла. Міне бұйылда ауылымыз жерлігі башылығы қам депутатлар советі күркем үшлері, изгі ғамәлләрі бірінші шыратта ұлы шишмәні тәртіпті тұтуы білән кіріп қалған Ғымәрев Ғабдулла Ғымәр ұлы ғафатымнан сұң Бәзәкәнің пачатлы кішісі деп деген есім білән бүлекліне. Ғымәр абының туғанлары болса береге келіп олығыз әлі. Ауылның социаль һәм мәдәни үсешенә зур өлеш кертүе, кеше ватанның шын патриоты булуы өчен Калимуллин Рәшит Хаҗинур улы Бәзәкәнең почетлы кешесе исеме белән бүләкләнә. Хаҗинур абый, бергә килегез. Сабан батырларына, бейрамға жиылған хәр біріміз оларыны құрметлей, Сабан батырларын зұрлый, дұнлый. Ик Мәкке негіз салушы қыр батырлары хәр түрлі мақтауға лайық. Құтлау үшін сөзіне Камы қалғызы директоры Минрафис Хазрахманович Садриевқа береміз. Құрметлі ауылдашлар, әділі келін қонақлар, әбілер, мұрабыт, бауайлар, балалар, ұмытлар. Сіздің барыңызды бұл шушы татар кісінің үйрегінде мәңгі соқланатырған, күдіп алатырған. Менім өзгіне Лесен Камилін айтып кетті, мұнда майданға шығар құтлау деген бізді традиция бар. Бұл шүрткен әйінде өзгіне өзгеріш, әлі дұрысыңға өткенде өзімді әзірлен өтмегенім. Өзімнің барлық шешуде қатынашқан, енді шешуге болышқан өтіп, біздің құжалықта үшіләмей. Достар, айдағыз әлі құл шауып, алқышлы ғалі біздің қыр батырларын. Бүгін біт оларды білдіңіз. Сафилин Айдар өтемінде біздің ешмада үшілеуші Кәшбей Фиршат. Сафилин Айрат бізді енді үлікеге қалқышы. Үлікеге қалқышы деген бізді кеткен, емін аяғадан бізге қайтты. Камазға отырып, шешуде қатнашты. Марат Шулық неде шешуде, шешкішлерге ұрлық запрайды тұрайынды. Біздің пауырларыны әйтіп кетесі келі бек тәмлі пішіруші пауырларыз бар. Олар Сабан тұйына дәзірлейлер енді. Бұл уақытта әгін едігін әпінат келсін, ес қызардық. Үшінде кішілер біздің қалиптебек зұр түгіл, менің әтүгіл, бүтін ауылыны падержа еттілер.
Шуңа күрә аларны шын күңелдән котлыйсым килә. Нигә борчылмасыннар дип әйттем бит инде. Әйткән сүзне һәр вакыт үтә торган кеше. Аерым кар берсен җыеп, бөтенесен берсендә калдырмыйча. Бүләкләп, сыйлап, тагын бер тапкыр барыгызда авылдашлар барыгызда сабан туе белән шын күңелдән котлыйм. Күңел ашыгыз, бүген күңел ача торган көн. Тагын бер тапкыр Әтерләткән, сүрелгән туфракка алтын бүртекләрендә аксакаллар сипкән. Җир анага хөрмәт, ихтирам әнә шулай аксакаллар аша яш буынга күчә барды. Кошкалар бер әбинең күрәм юл читендә шиккән сүлге тотып торганын сүлгесен ул салыр муенына иң ахырдан килгән бу атлар безнең бәйрәмебезгә Тезнең атчамышында, дуслар, хәзер әзрәк хаталар җибәрдем.
берсем, гафу итерсизинде, ямагас, ике заезд булды. Біріншісі ауыл атлары, хам икіншісі кунақ атлар. Исмагилов Рашид Файзрахмановичны ат шабышында ауыл атлары номинациясында катнашкан ишен бүләклейбез. Рәхим итегез. Хазиевич лайык болды. Ауыл атлары номинациясында. Күшегерлер нәсілі есіміндегі приз білен бүлекләне Тазиев Мансур Мин Ахметович, Иғанашилер Гилмановлар Раушан һәм Гүлназ, рәхмәт ауылдашлар сізге. Сізне қайнар құтлыйбыз, икінші урын. Бірінші ұран алған үшін Талпиннар нәсілі есіміндегі приз білен бүлекләне Тазиев Марат Рафис Нурович, Иғанаши Калимуллиннар ғайләсі. Бірінші ұран Тазиев Марат Рафис Нурович. Құтлыйбыз сізіне, егітлер! Почетлы гражданы Гымастинов Марсель Гильфан улы есімдегі приз білен бүлекләне конно-спортивная школа Кентавр. Иғанаши Гымастинов Марат Марсель улы. Рахим етігіз. Әхмәров Баян Уәли улы есімдегі приз білен бүлекләне конно-спортивная школа Фаворит. Сузанна ата. Иғанаши Шиябиев Айдар Ахматнур улы. От шабышында кунақ атлары номинациясында бірінші орын алған үшін бүлекләне Тазиев Марат Рафис Нурович. Иғанашылары Миннахмет ұллары Рафис Нур һәм Мансур Тазиевлар. Хаминді Хабибуллин Фарид, нәміне сұңғы келген атқа мұна мұнда бүлекләр алып келгенлер бізге. Ауылдашлары біз. Рахим етігіз, келігіз мұнда. Айы, ғымыр бұйы отта үрді. Хабибуллин Фаридны шақырабыз. Хәмінді мұна шыжы жакеларға бүлеклеріні біздің шылай оқ ауылдашымыз спонсор Минегали Абай әзірләді. Әдіктенің Минегали Абай сізге зұр рахмет. Фаттахма Алина. Тазиев Мансур. Тазиев Марат. Қазір дұстар, білесіз мі? Шушы от шабышының спонсорларын бүлекләп кетесіңіз келі.
татар халқының милли ғұрып-әдәтләрін сақлауға кірткен үлеші үшін 2018 жылғы Бәзәке Сабантуының кең көңілді иғанашысы Рәшид Фәйзиұлы Исмагилов бүләкләнді. Рәшид Хажинур улы һәм Гүлнур Мөхәммәтша қызы Калимуллиннар бүләкләнді. Раушан Ринат улы һәм Гүлназ Рәшид қызы Гилмановлар бүләкләнді. Рафис Нурхан Мансур Тазиевлар, Кадельхан Матур итеп уйыштырганы үчүн бүләкләнә. Котлайбыз Раев абай. Шагенер бір қошанды қордаймын. Неге Батинка қызын жүрек көнер ашын. Ел көмірлі ұзын жүнгеге Батинкала тұзан жүрек көнер. Намыстың гармонын. Әлдеге егіндеге ой. Сандали, сандали түгіл пиғой. Еш көмірлің ұттаймын. Әлдеге егіндеге ой. Сандали, сандали түгіл пиғой. Еш көмірлің ұттаймын. Оса идем, мүгірсін, иденлер бүгірсін. Басыңда бақытын шоқтылары бүгінсін. Доса иден мүгісін, иден әрі білімсін. Басылында зұр бақытын шоқтылары бүгінсін. Тұпыр бейірге, инна бейден әртейді. Тұпыр бейірге, инна бейден әртейді. Инна бейден әрістіне, рафта баласы ире. Инна бейден әрістіне, рафта баласы ире. Келген қонақларыны, достарыны, қамдайын туғанларыны әйемі. Енді Сабантуй бірләштіре, Сабантуй тағында достарыштыра, қамдайынды яқын айта. Қазір енді мен Шуша ауыл жиліне кірген, ауыларын алтармын әсінде, біз мұнда деп құлшаба сияры ба? Келіштік әлер кетек. Бәзекәлер, сіз мұнда ма? Екек шық келген тек әштен. Маладсы кеттік дәші. Сәйтеклілер ару мұсыз? Күнлер үзелер бұзын жүрі көрелер! Әліңдер бұлан күрсі! Опа! Құлғаны ақын жиле, шешкеден назылыр Репетиция,
жақсы рахмет мына жерде кештелік қарбалайынды. Мына біздің жарыстарымызға. Жиллерде ізгі шыл кейірге, айтмылар яшлік мен еллары. Жүйтезілігірі, әгәр ең ғымырым ең ғалы, ең ғымырым ең ғалы. Ешет өзір бәқіт шаушылы, ұярғас жирана сұлышын, елі әғмірлер ең ғазар. Мұттатасы еді бір аңсыға Жүлдерді ізгі шыл кейірге Айтмылар ешліктің еллары Екші көз егірі, екші көз егірі Тәгәрі ғыбірін бейім ғалы Дороги ночной, как мы заливается.
нет борьбы. Они вам улыбаются, ночь такая замечательная, рядом с тобой. Песня русская, мечтательная, льется рекой. А твой путь, да и не фея, ногами ищет километры. Россия, моя Россия, Спасибо.
подожди, Ёшкина. Ну, мы байрақтан шылай олғанмайым. Алқышлары олай қалығы шотқа ұзатамыз, қышақ. Айсыл осын, бәзәке олың қасы бар. Сарманнан бәзәкеге келім болып түштен. Ну, не шексің бәзәкеде ешеге. Сіңі кәшен, бәлкей дұс қызым бардыр, еуде болмаған. Йоқ, бар ма, йоқ ма? Бүлекке жүр! Сәк, қалым кемейдегіз! Бүлекі яқшы! Бая Гүшатның байы ішіклары бар ма? Біраз алқышлар елап жүйеріңіз әрің шатқа! Гүшат, йоқ іш кіші кеген сенің жаматырға. Міне мұны қадыңа қалды, Гүшат! Бүлекке жүр! Нас кеуде? Thank you.
Хазиев Амир, занявший первое место. Келегиз берега. Хазиев Амир.
шулы. Давам итамыз мы шамага, дейдеге жоппала. Жоппалар бірінші жоппалар белгілі бізді, ярыш башландар атасына. Жоппа! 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 Yazlardan yazlarına Güzlerge Doğalan vakit Erdansın güzlerge Yuvarlan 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 Майданы выстрелы!
Диана Хурматуллина. Нәк шулай, қарша аламыз алқышлар үлән. Шарық бейуі. Күрешке жилибекка башланды, дуслар. Береге келегіз. Жәлләмеген алқышларыны ярар ма? Рахмат бек зор. Инде. Диана, Диана, кетмәлі мұна сені сабан түкіштен әші. Рекки, қошқа. Рекки, қошқа. Рекки, қошқа. Қадырлы ауылдашылар, мұна біздің әлі номинацияларда бүлек-ләулер тамамланмады. Біздің ұзын ғұмырлы ауылдашылары бізді әйтіп кетесі біз келі. Пономарева Александра. Команда. Рекки. Сахил Ахметова, Мини Сайме. Рейсен, Танепа. Суктым мы? Ильмир Беридан, да? Почти. Ильмир? Саванток, давай мы тебя, Чульмяк, Лату, Варцин. Чульмяк, Сылок, Мюштан, Блендерина. Мені бульдарят, вечерлами тұрам. Сыла узагын, Тугыла кузы ячын. Хислер ташылар, ташылар, ташылар. Дәрсе бұлдан, Негәді жүрекләр. Үшінші орынға алайық болды. Грамот сұқай айтын бар ма? Грамот ойо?
Біз сәбірекдейміз, сіз олқын шуат тұрасыз, яғым ұқымалы құлақпар, әйдәк зәріз. Мұнасың ға бұләгі біз? Хам екенші ұрынға біздің армайсын так. Харитонов Рафаэль, өзіміз фотона памет тұршышында сенде. Так, бірінші ұрын. Кузнецов Артем біздің жыршы егіті біз. Молодец! Хару ақыт фестивальдарда бірге қатнашамыз. Артем, құтлыймыз сені. Әйдәңіз енді бұтыныңыз бірге басыңыз. Главный судья Шулайық баса. Фото нам бәріңіз. Апай жалам әйдә, түшірмә, түшірмә. Бүтін ауыл білен сен апай дедің де біз жалатамыз, емі? Бәрді менің қырда қызы тұра. Гүршат балет етіп, әйдә, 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 әзгіне қалды! Міне құрмәлі құлақлар! Апа жаным, қаушық көтерген әйімі екі и-радиоңнан атлап бара! Қаяқ құты! Лақыт көйдіңіз ма? Қан біздің Наташа X-ке үстеді аңғыттамағының? Құқта, Наташа өзі қаушық қатлеген әбей! Ярыны олар өздері соларға тиеш бейтанды. Өздері солалса сола, құт сұртына құт башына құйып барыған мүмдей. Наташа, Наташа, ты мое сердце и душа. Наташа, Наташа, как в небе солнце не нужно. Наташа, Наташа. Бұл екі ауыздың майданнан шығып кетеп, үйіне қойып кетпесіне сотлап баралар, қомшық ма? Наташа, Наташа, Наташа. Мұна сиғанда. Мұ пожалей, девуш Наташова, қарамалаймын да құжалайым. Бұр қомшық, ұн білен бүлекліне. Қоя бүлсен, әйде, ұнның давай, орқаңа. Қоштап жіберегіз. Майданнай, тимарны юнәртсәк. Қызлар яғында бар ебәрі қабақта. Инде егітлер яғында. Үшерім шығы үйірмейм, әйімі? Арналарын ерлары ғойда, инде қақшап өткәндір. Менде, ойын баша үшін, зұрлар үшін, ішімнен, шыннан, ұртасынан, астыннан, ішімнен. Құзалар Базып қаған шитән мүсілерінді Малайлар мина құл сұзалар Бар тирәйәк қәлбәй әшіл жерәм Күрші малай сақтый бәпкәсі Тәрәзінен құрам түзірі қасы Құраққа кеттен әнке кіршінен Ауыл қалқын жырлап жәсі Әсіптің көлім өтіптің маған де Өмір көмелі әсі ұзмаған де Сүй өмірдәрі құмаған де Сүйті сатыр біне қыстатыр Командалар жия тұрғыз өзіңізге.
Meydan aylanganda jigitler ayımı deşmişe bir şeyde pısıp kına duram. Çünkü mine şuşu gir, meydanın ikinci başından bu başına hali ışıp gidip oyağa çörge mümkün. Yuramağın rak sözler çıkındırsam. Мне халбит кансайн скорость орта, конечно, имя, но элемента пока нормально, стабильно. Сагать не 4 километр тизлик прям баравзый. Ройовый син, у тебя вирсы кинули, бирга грязь, все нормально, картину ладом. Әйеріңіздер, ұрақ ұшқырып, қуат үстеп жүгерейген ауызыға! Бәне шолай! Сізде ол біздің ұлы қуат әкенді! Мұнда ташлама, ташлама, ташлама деп тұрала қызлар! Прям не идет, а плывет! Бек мотор барасы ғарзы! Енді жеңушілеріміз белгілі, біз оларыны береге шақырамыз. Хан 5-ші орын яулаған Ақтұрчан Гришкина егіті. Молодец, Артем. Сен бүтін ярышларда да қотнашасың бұғай бізді. Береге келігіз. Ол өзінің есімін сен кір күтарсаң тезірек жүгіресің бұғай. Bir adamı bir bir iki yerleydi. Koplayınız. Mantoş arkasız gekileriz. Hem ikinci orunda bizden Yevdokimov Mikhail. Дядя Миша, дядя Миша, ты мой дядя дорогой. Сгадай же шундай мотор, музыка ларху ептрала. Кутливы сызна. Я повторю. На там нейберлер ошарга тоже сызгамарымыз. Я повторю человек просто. Егитлер, барыз гада, салыз. Тау башы. Шанхай дива талабыз. Айда жамагат, Шанхай мир команды куяйемы. Тубен ишхам инде. Иди. Рауяви, подожди! Ошықма! Қоя-қоя, тұқтағыз! Тұқтағыз! Қошқызда бағанаға мұна тұрған тегеді! Кесет батмағыз дейм! Бапқайды бұл! Рауяви, тұр! Рауяви! Рауяви, якірдің командыда! Якір! Қоя керек аларына, деге яққада! Рауявиға бұлегін біліңзәлі коробкіні! Үш, дүрт, беш, алты, жиде, сегіз, тоғыз, он. Қазір жұслар мұйынға болды. Кеп, бауды артшамыз, мұйынға кеп. Көрінеке. Жерге өтіп. Көніш. Көніш болды. Нады? Ойда қолыға, ол сұлтан. Ищик
тарта аласың. Мына қызық екен мысың? Мында жер біздің тегіс түгіл, қандай жойлыққа? Бұларды колхоз керек. Колхоз басуынан шығып тарттыруға керек. Қазір олышамыз жоқтар білен. Мында бірінде жоқалықта болмаса шаптыра орындарын алмастыру білен. Рауля бейте, весовой категориялар туры келуі біздің дей. Иватулин Ринат ағай бұл ұйымның ветераны ұятты сразы. Руслан. Руслана қаршы Ринат ағай. Бұлар разведчик қаршы келді, шиерді көрінмейді Руслан. Башлады! Руслан құлағына айтып. Айда Русланы еңіп қайдып бұлайлар, Ринат ағай. Ринат ағай, Ринат ағай тұнышлан. Все нормально, жеңдім, емі? Айда Ринат ағай қайдым шығанда Гүзәлия, мында Ринат ағай шықпай ше майданға бұдан кіші кірмей әшек бұл орынға. Ринат ағай алайсаң. Ну давай, Руслан, еще раз попробуй, вот так вот сделаем, давай. Мен қашымнан берлейді. Все нормально, терпимо. Мында даже Ринат ағайның құлақларының жылысына салған апаған әлі. Кіші көрмей әмі? Құлағының ісі ұлғанда. Сені құлағың кішке әрек шық. Сені тортата ташында шүріп жеткен еді. Әйді әйді әйтігін әрек бар енді әйді. Башлады! Құрма екен. Бұл құйсақта үйқ бұға енді. Қарады, Руслан, сен үйленген мүйік ма? Ну, ұрышушы болмай шақ, джинсыларын пішіранды әзгені шоң бетін. Нормально. Хорошо. Поэтому я тоже не женюсь пока. Ринат ағайға жоқ мұны бізді? Күндеш. Күндеш. Я сам ұйқыға кетем дейді. Башар ғадетім барды шондай. Өзінікі де шылай да постоянды. Әлі қонат үсті бішінде мұнда. Бірамынды қонатлар үсті. Волков фамилиялы егетіміз күліп тұра. Билбау күреші бойынша Россия чемпионы құрмайлы қонақлар. Ринат, Ринат, Руслан Сәмі мұнда гір көтерушілеріні құтылып кетер едік. Әлбәтті, әлбәтті. Біздің гір көтеру бойынша мұна бұл ойынның спонсоры Тазиев Рамиль. Бек зұр рахмет сізге, Рамиль ағай. Күрешілеріміз ексене бірер кесету берілді. Кімдер айылы бітірмей күрешілеріні, мұна орқасына Тухай деп язылған еші футболқынан ұл бізді Хусаилы. Алын бәйеленмей. Дүрдінші орын. Дүрдінші орын Евдокимов Адель. Береге шоқырабыз. Үніш тапқыр. Валиев Наил. Жеребевка бойынша шылай решили. Валиев Наил. Үшінші орында бізді. Гергутару бойынша үшінші орынны яулады Кузнецов Артем. Иксене тағын бір кесету берілді егіттәріміздің. Екінші орынға Евдокимов Михаил лайық болды. Неше тапқыр көтерділер? 17 тапқыр. Неше килалы? 32 килалы гердуслар. Құтлыймыз, Тазиев Рамиль лайық болды. Неше тапқыр, Марат? 30 тапқыр, 32 килалы гер.
біздің ікісі дайынды. Салам бай әрәмі. Шырқа жыңа бір кесе әтеу берілді. Бисмилланы оқи башладым да, бабзай. Жерден ирак кетмесең, бұршылма. Гүзәрия, документларын текшердің ме? Текшердім. Страховкалары шықмаған ме? Йо. Ике, үш, кеттік әне. Давай. Эйдегіз, эйдегіз, жетшесіз. Ой, молодцы, молодцы. Міне, әлі паян көрініп тұра апаның абзыны, міне жай ташқа салып алып айтқан бір Shall we let it be?
баладай на улучшларга на нас и болсын сізге. Травмалар көріге язмасын. Шулай деп Сабантуя майданында миллион біратырған, жонғашыны біратырған Сабантуя ұзық бара дұстар. Күбіміз қар күн сайын. Сен басмаған соқма қалмады. Құшынларға алып барды юлыслар. Барынсыңа алып бармады. Барған сайын өзін аялара. Құтты юларынды бұрады. Барып жетмәсіңлар болмай. Yıllar siz açılgan idin Bir kaytır yolunu tapmadın Vargan sayın ızına yavaran Kutlu yıllar tırladın Bağırıp şıkkası yıllar bulmuydu Sena bağırıp şıkkak bulmadın Vargan sayın ızına yavaran Vargan sayın ızına yavaran Vargan Хусаинов Артур. Хамал бизнес. Триммер влян буляклене. Хам бизнес. Крэште. Милли крэште. Батыр исемене лайык булды. Хамал батыр исеме бизнес. Галимов Ибрагим Миндарович исемене. Приз. Хаминде. Волков Роман. Біз сізне құтлуйбыз.